Moi rostomili, witam was wszystkich pięknie. Dzisiaj wam wyrządzę o tym, co to znaczyło, że coś je po pańsku. Kiejsi hańdowni na cieszyńskiej ziemi bywali wedle siebie panowie, a obyczajni ludzie. Eny to były, wiecie, ganz dwa insze światy, bo panowie bywali w zumkach, w pałacach albo w przeogromnie szumnych chałupach, a ludzie takowni obyczajni bywali w einfachowych chałupach, co się w nich wiele razy ciśli, bo wiele razy było tak, że każda familia miała jedną izbę. Jeszcze do dzisiaj żyją starzy ludzie, którzy se wspominają, jak jej matka chodziła do dwora robić na pańskie pole. Na takie baby się prawiło, że to są pańszczory. Najprzód to było tak, że pan miał wszystkie pola na dziedzinie, a ludzie musieli mu dawać obili ziemnioki, a jeszcze iść, a obrobić grunt, co na nim sioli, sadzili, a mnożyli, bo to był grunt pański. Po tym nie skorzy, choć już gazdowie mieli swoje własne grunta, to jednak o furt się chodziło na pański, co by kapkę dorobić. Na pański się posyłało aj dziecka, a tym, kiedy się nie chciały uczyć we szkole, się prawiło: jak nie będziesz się uczył, to cię poślę na pański grunt robić zagorne kiszki. A w tym było coś i prawdy, bo ja wam rzeknę, że to nie było tak, że pan jakoś przeogromnie moc płacił za tą robotę, ale wiele razy było tak, że ludzie dostawali za tą robotę pojeść. A to nie było to jakieś jodło fajnacki, to było taki ganz einfachowe jodło. Tuż dziecka się raczej uczyły, jako szły na ten puński grunt. A było tak, że grunty, co ich mieli gazdowie, to były wiele razy grunty, co ich kieści miał dwór albo folwark. A długo się na nich prawiło, że one są pańskie, a jak już pańskie nie były. Bo ludzie mieli furt jakoś w Czepani napisane, że hanej ten grunt, co teraz mnoży Wawrziczek, był kiedyś pański. Panowie przeważnie szwandrosili po niemiecku, a rzeczy, co się nią rządziło po dziedzinach, nie znali, a ani nie chcieli znać. Nie chcieli znać cieszyńskich rzeczy, nie chcieli znać gor polskiego. Z tego od hańdownych czasów się prawiło, że po naszemu, naszą cieszyńską rzeczą, a po pańsku to je gor po niemiecku. Po tym nie skorzy, kiedy już nie było punów, to się prawiło, że po pańsku to je po polsku, bo doktorzy, rektorzy, a uczeni ludzie rządzili po polsku, a ludziom po dziedzinach się zdało, że to je tak kapkę po pańsku. Że ta inteligencja, Stella, rządziła po pańsku, ale wiele razy była z familii, co się w nich rządziło cieszyńską rzeczą. Jeszcze dziś obywają ludzie w Goralii, którzy prawią, że po pańsku to je tak, a po naszemu je kapkę inakszy. We Wiśle się tak prawi. Ale jedno, co gaździnki na dziedzinie miały pański, to były oblyczki. Paniczki we dworach się oblykały dycki w te najmodniejsze lunty, ale nigdy nie były tak szumne, jako cieszyńskie paniczki obleczone we wałaską suknię, a jeszcze zaczepione. A i po dziedzinach kole Cieszyna gaździnki się oblykały we wałaszki, tuż były wiele razy szumniejsze od paniczek ze dwora lebo z zumku. Ci, którzy robili we dworze lebo na folwarku, dziwali się, jako ci panowie bywają, a potem wyrządzali wszystkim dokoła, co uwidzieli, a jako wygląda to pański żywobyci. Wiele razy było tak, że o tych punach się robiło srandę, bo w izbie chybiało stołków, to starzy gdycki prawili, że się będzie siedzieć na życi jako wielcy panowie. Po pańsku to nie było nic lepszy jako po dziedzińsku. Tyle, że panowie mieli kupa grejcarów. Byli jeszcze na dziedzinie gazdowie barży majętni, którzy próbowali robić po niekierę wiecy po pańsku, ale żadnego respektu nie mieli. Mogła być z tego co najwyżej sranda. Starka midycki prawili, że najgorszy je, kiedy się z chudobnego naroz zrobi majętny człowiek, jak się z boroka zrobi pun.
W ten czas grejcary mogą prać na dekiel. Na cieszyńskiej ziemi byli panowie, którzy z tymi ludziami na dziedzinie chcieli bywać blisko. Takowno była i grof Katonka, hrabina von Thun und Hohenstein z Wielkich Kończyc, bo do dzisiaj ją ludzie wspominają, bo choć była z wielkusnych panów, a miała wszystko pański, to jednak chciała wrosnąć korzeniami w naszą rostomiłą cieszyńską ziemię. Rostomili, dziękuję pięknie za posłuchanie. Jak się wam to moi fulani podoba, to mi dajcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Niech się wam darzy.